Халлааттар уонна матростар төрөппүттэр комитета Саха сиринээҕи үлэлээппит ыраатта. 91 сылтан. А так мин булана бу комитекка Чечня хаҕаттан барбыт. Урут Маида Александра Николаевна үлэлиир этэ. Үлэлии сылдьабыт. Россия комитеттарын кытта сибээстээхпит, барыларын кытта кэпсэтэ олоробут. Туох эмэ наада буоллаҕына, холобур, ити билигин госпитальга иһин киирдэхтэринэ сразу чүөчэлэрбэр эрийэбин батта. Онон өссө үлэм арыый туох били уопсай көмөлөөн үлэлиир буоламмыт бэйэ-бэйэбитин поддержкалаабыт аһа. А так буоллаҕына бу суох аҕаланыаҕыттан элбэх баҕайы буолбут антах тиийэ сылдьаллар. Үлэ бөҕөнү үлэлии сылдьаахтыыллар барахсаттар саамай инники кирбиигэттэн үксүлэрэ биһи дьоммут сылдьаллар. Бастакы манна аҕаланыаҕыттан ити кистэ буолбатах эбит. Мин буолана уолаттар элбэх баай уол миэхэ сибээскэ баар. Күн аайы кэпсэтэ турабыт. Холобур бээһэ 4-5 уол сибээскэ таххыбыта. Арааһынай боппуруоһунан бартан таххаллар, көмө да көрдүүллэр. Уоннаттан наар этэр этиилэрэ, ыйытар ыйытыылара Мария Егоровна доруобуйаҥ хайдаҕый диэн барахсат. Холобур, госпитальга тиийэн кэпсэтэлиибин уолаттар онно Ростовка холобур түөрдүнтэн тахха кыраас этэ. Ол онно араанньы буола сытар уол бэйэтэ улахан байтык эчэйэн сытар уол өссө миигин аһан эрэ бачча үлүгэр хайдах сылдьаҕын диэн бу бэйэтин эһиилэ сытан эппитэ. Онон оҕолорбут олох төһө да араанньы буола сытталлар санаалара бөҕөх, дойдуларын сонунун истэннэр кыратык да буоллар дойдубутугар сылдьыбыт курдук сананныбыт диэн барахсаттар. Тиийдэхпинэ төһө кыах баарынан холобур гостиницаҕа ас астыыр кыах суох. Ону ханна эмитэ түбэстэхпинэ алаадьы буһараммын син биир алаадьыбын тута сылдьабын. Уолаттар үөрэллэр. Уонна оттон биһи эрэ буолбатах республика барыта көмөлөһө олорор субуҕай дьон уолаттарга. Хаастарын сиппит дьоннор үксүлэрэ. Аны контрактниктарбыт да 19-таах үбэлээх уолаттар бааллар. Суох буолбатахтар былырыын февраль ыйтан сылдьаллар. Элбэх байҕо. Олор уоппуска кэллэхтэринэ миигин көрсөллөр, кэпсэтэллэр. Үөрэн-көтөн бөҕө буолабыт. Реабилитация киллэртиибит. Отон аны Эрийбиттэринэн били элбэх файл бары тоҕо анньан кэлиэхтэрэ диибит да онно олох бэлэмнээх буолуохтаах этим мин этэ сатыыбын эпти. Билиҥҥи курдук уончалыы оҕо кэлбэт эпти бары тоҕо анньан кэлиэхтэрэ дии. Онно республика бэлэмнээх буолуон наада. Бары түмсэн эмиэ били эмиэ түмсүбүтэ эргийэн кэлэ турабыт. Бу уолаттарбытын олох үчүгэйдик көрсөн урукку Чечня курдук Чечня кэнниттэн курдук буолбакка эпти. Бары үчүгэйдик тохтуохпутун наада. Оҕолорбутугар күүс-көмө буолуохпутун наада. Барыта бэйэбит дьоммут буолла дии. Холобур, онно улуустан холобур сүүсчэкэ оҕо сылдьар буоллаҕына улуус иһинэн нэһилиэктэн оттон наһаа элбэх буолбатах буолуо. Ону бары көмөлөөн уолаттарбытыгар көмөлөстөхпүтүнэ уолаттар инники олохторугар өйөбүл буолабыт аһа.